Naman, aramon niya itong kanyang pong aldaw na ninin Monday, kat sa 22, sa bulan kan Marso 2021. Ako po ang sunong lingkod, Mardila, daing iba, sabit sana, pero tiyan. Iriba na pagkita hanggang 12 o'clock min tangkaod to para po sa mga dugang pang istorya. Kasarabay na dyan, kan mga bulis kan informasyon na bit-bit, dara-dara, ikim-ikim, kan Mega Force Patrol, kapadagos din ang pangangalap ng mga istorya tanganing may balang ibog sa manuan, asin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Diyan dyan sa 3rd District, nakatutok, Pading Jimmy Nasalita, hantang sa 1st District, diyan dyan si Pading Jomar Bien. Tinggi kita sa Darga area sa Banwang Sutil, nakatutok dyan, nakaprangkisa ang Tito ng Albay, Renz Luna, asin sa All Albay District, kasarabay po ang mga barangay sa sur na parte kan syudad, kan Legazpi. Yan po dyan si partner Al Armario. Digdi sa Legazpi 4th District. Panagos po na naglimok-limok, naglilibot ng mga istorya. Pangalap ng istorya ang babaeng walang pahinga. Talagang walang puknat. Hans Galero. Kasabay po si Henry Boy Mata. Sa mobile, ito yung piloto. Kantang siyempre dumaan sa Regional Center site. Kasabay niya to ang The Flash. Kasabay ka mga istoryang nakakalap niya dyan sa Northing Party kan mga barangay sa Legazpi. Partner Luwens Bursi Barsena. Kaya ni Kalsada sa mayang inspirasyon sa nutrisyon. Sabi ni amigo mi duman sa Mary Sealing Center, ngaya, medyo baga ngaya nagtatabas ka na. Piling og masay mo kanjing si former Congressman Rodel Batocabe. Natabas-tabasan na ngaya. Diyan po sa social media department, kasabay niya ito yung IT. Si Richard, kantang siyempre, duman sa Production Assistant Center, daing iba. Kasabay niya ito dyan ang kaganda ng South Angel Mustasa. Sabi ni Papa Ping, ang AM ng DCGV. Angel Mustasa. Ayan. Alright, bueno, duman po sa mga kabarangay ta. Mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. So, happy birthday sa Muyang Kabrad. At saka kaibanan mi sa Kabalikat Civicom 430 chapter. Si 43022. Ayan. 43022. Si Kateps na Imperial Brad. Mga katropa sa Apay Sigma. Ayan. Si Brad na Kateps Imperial. Si Aris. Nagbe-birthday mo niyan. Ano daw ini si Katips kung yung pang driver pa ini ni Vice Ganda? Ay Katips, good morning. Saan ka man yan? Kamu ni Vice Ganda, good morning lang sa indo. Okay. Bueno, mga tugang, dumang po sa mga kabarangay ta. Kada ako lang kapararapot, manangod yan sa mga pag-uruli ni Dunen. Ako tanggang pag-uruli. Diba? So, kasi sa GCQ areas, bawal lumabas. Di ba? Bawal bumawas doon sa GCQ yung in-identify kagabi. Except yung essential. Adi, parang ano din, parang lockdown ka din doon. Pero digdi sa tuya, dahil mong po tabi. Kaya lang, PXCRan, ang paglaog sa border kan probinsya, nagkatuloy yan na pigbabantayan. As per order kang gobernador, primero duman sa Agus sa Pulangi. Pandua, sa Libon, Bunbun garito, barangay Bunbun sa Libon, may agyan duman. Pagkatapos, dyan mga tugang sa barangay Lidong, sa Pulangi, may agyan dyan na hali sa Buhi, diretso ka na hanggang Tiwi. Di ba? O kaya po, pigbarantayan po yan, na mga areas na yan, kasabay itong agi duman sa Ibong sa Sangay. Okay? So, ngani na masiguro na ang malaog sa probinsya Kanalbay, mga tugang, siguradong daing bit-bit na COVID. Pag-abot hindi dyan sa borderline, border area, rikisaon ka mo, aapoton ka mga requisitos, number na requisitos, mga tugang, either of the three. Arin man sa tulo, RT-PCR, itong swab test, antigen, mga tugang, o kaya, itong
saliva test na negative. Okay? So yan. Pero kayan, sasabihan ka mo, kung dahil pa ka mo naka-download ka itong QR code, yung GetPass Albay, papadownload yan sa indong mga Android phones. Tapos, gigiyaan ka mo pasiring duman sa ano yan, sa kawa-kawa for profiling. Di ba? Pasiring sa ligaw for profiling. Okay? So, yan po tabi. Para po naman sa mga kabarangay natin ang katuya po ng mga pasabot sa indo, lalo sumaoruli. So, iba na mga katsata kasubanggi, yan maaraman nila na arog ka anday. Nasa lalagod niya palang pasunta na sa nangaya ini. Tayo po ang medyo, yung virus, sabi nila, ka mga eksperto, og mahonon, pag mga mayroon ng tawo, kabay mababalyuhan. Pag ding nabalyon, mamundo sinda ta, magagadan sinda after some time. Ding nabalyon eh. Di ba? O di, iyan po tabi. Kaduman sa Manila, nasa 1.9 ang reproduction rate, na gustong sabihon, saro na persona, pwedeng makaulakit sa duwa. Iyan po yan, kaya pwedeng nga din ka magparuluwas na, dyan sa nakamusaro ngaya. Tangani na masiguro ta na dahil po nin magkaigwa, mga tugang nin problema. Kaya lang, siyempre, dahil nga ni ang ugali na yan ka mga kababayan ta, it happened last year, kan mag-lockdown, may mga nagpirit hanggang sa magralakaw para makauli. Di ba? O ngunyan, may mga lunadan. Buwirelo pa man sa ibang mga lunadan. Kaya lang, paglaog mo dyan sa border, iyo po yan dapat, magpresentar ka ito, lalo kung ali ka sa Metro Manila. Pero kung ali ka sa ibang parte kang Kabikolan, makapresentar ka lang ng ID na magkapatunay na ikabikolano, hindi ka nagtatrabaho, parte paglakaw mo, parte kang trabaho mo, o mabisita ka sa pamilya mo, na taga Bicol ka man sana, ID man sana tabi ang sa indong agad. Tapos yung GetPass Albay, yung QR code. Iyo po yung paparegisterum ka mo dyan. And I think mas dakol pa na magtatarabang mga tugang sa PNP ta sa aga, igwa ng paapod mga tugang ang Provincial Command. Si Police Colonel Santiago, di ba? May patawag na sa mga radio groups, as in iba pang mga civic organizations para sa sarong pagtiripon duman po sa Provincial Command para pag-urulayan ang Sumbak Operation. Operation Ligtas Sumbak. Di ba? Operation Ligtas Summer Vacation, and then ilalatag duman kung ano po ang mga dapat nagiribuhon kan kanya-kanya na mga makakatuwang katapos kung anong mga requirements na hahagadon man kan mga grupong iyan duman sa mga mapasiring o kaya maampit sa mga Sumbak Station. So, yan po tabi, ano? So, sa Kabalikat Civicom 430 Chapter at saka sa Kabalikat Civicom Albay Coordinating Council, Team 1001, ready na sinda para po mga tugang sa Sumbak operation, which will start on Sunday. Yung chapter mi sa Santo Domingo, Sunday, petsa 28, ma-set up na kan radio, tapos kan itong mga ilalag duman sa Sumbak Station, kasarabay ang acrylic. And then Lunes, Santo, may schedule na po dyan para magbantay. Makagiya sa indo kung pasaing man ka mo. The normal na mag-rescue kung may na-aksidente. The normal na pigigibok ang Kabalikat Civicom 430 chapter dyan po sa area kan Santo Domingo. Okay? So sa indo po kabustabi, good luck, and dahil na magpasaway sa mga kababayan ta, dyan nasa nakita sa harong kung dahil man po talaga nin pigigibo. Okay? An pasiguro, tada itaman midbid kung sisaan mga may daradarang kasarabatan ta, kung sisaan may daradarang COVID-19. So, ang kay puan protiran ta subuhay ta. If we love ourselves and we love our family, magsunod po kita dyan sa pagpapangalad kang gobyerno na ang pinaka-the best, aside from bakuna, pinaka-the best na protection mo, nasa kamot mo.
Di ba? Nasa lawas mo, tamang pagsulong ng face mask na natatakupan ang dungo, asin ang ngimot, because iyan ang sirbik ang face mask niya. Surgical man o kaya cloth mask, whatever you call it, basta yan dapat natatakupan ang duwang portals na pwedeng laugan ng virus pag luminasik. So itong ano yan, droplets, di ba? Pag nagtaram, nagbahon o kaya nag-abok, yeah. O kaya naman mag-face shield pa, yan, para proteksyon naman sa mata. Because chances are, pwedeng lumaog sa mata and ma-infect ka. So yan ang pinaka-the best nga option ngun yan, na pwede mong gibuan habang dahil ka nababakunahan pa. Iyo, okay, so yan po tabi sa mga kabarangay. Tapos nga nabakunahan ka na, abiso magiray ka mga doktor, mag-face mask as in doble ingat. So mga may hypertension, may abiso po kasabago yung Department of Health, di ba? Duman sa yung COVID tips na dapat 2 weeks prior to vaccination, monitor your blood pressure. Iyo. Dahil magparaluwas na ma-expose ka sa most possibly magkaigwa ma-expose ka sa positive. Diyan ka sa sarong nindo. Ha? And then, kung medyo alangkaw talaga, magkonsulta ka sa doktor mo para mabulong yun. Bago umabot sa punto, nababakunahan ka na, tanganing areglado na. Okay? Bueno, mga tugang dagdagan tanan, istorya alay po niyan sa luwas. This time, first district kita. Pading Jomar Bien, Moreno Tutabi, please come in. Salamat, Bade. Marinaga sa parantabay. Posibleng magpautob pa manggirarainin 7 aldaw na home quarantine ang lokal na gobyerno kan Santo Domingo sa mga mag-aarabot digdi maskinaan mga ini iyo an igwang resulta, negative result kan ariman sa tulong test RT-PCR, antigen sa kasalayba test. Ini ang pahayag sa DCGB News ni Mr. Mark Chapno, o Ian Chapno, ang tagapagtaram kan MDRRMO kan Banwaan kan Santo Domingo. Susog kay Chapno na igaadala ninda na iproponer ang araw kaning lakdang para medyo mas may asigurasyon pa na kuning kasuman na may magpasiring digdi na may darang negative result kan antigen as in iba pang test, iyoan masiguro na dahil makalakop dahil ang may posibilidad, dahil mahali ang posibilidad na may mga insidente na ang sintomas o ang virus mina-develop, mina-incubate mga 2 aldaw pakalihis kan tamaan ng tao. May yaon ang posibilidad susub kay Chapno na maski na examina o na test na sarong tao alagad sa mga oras o aldaw na nasa pagbiyahe ini hali sa Metro Manila pa uli digdi sa Santo Domingo, yaon manggirari ang posibilidad na ma-infect siya kan ibang nakasalamuha niya habang nasa biyahe o itong mga tinunungan ninda sa pagbiyahe. Kung kaya susog kay Chapno, ipusipigadala ninda ngunyan ana pagpautob kan 7 aldaw na home quarantine sa mga sistema na mauruli sa Banwaan kan Santo Domingo maski na negatibo ang result kan antigen at iba pang test na sa iyang inagihan. Mientras tanto pa de, so aksidente kasubago sa tama pa di gayod na kaigwanin training manungod sa pagresponde ang mga barangay. Yes. Inihulit kasubago pa lang nagkaigwanin aksidente sa motorsiklo digdi sa Santa Misericordia kung sain si Tubing baga pa de, midway mo ito si Tubing? Iyo, oo. So naglalakaw baga digdi sa may partikan sigan Bunga, tantos, Santa Domingo. sigan tantos diyan sa tinampaw. Yan. Nagdadama kang buhay niya. Tama, nabangga ini kisarong motorsiklo na dahilan ta kung dati naglalakaw sa nabangga ini sa gilid, biglang tuminahaw. Nabangga, tapos may tama sa payo, saka nagluwas sa tulang subites. Kinakaipuhan talaga na maghalat nin maresponde dahil man ki mga trained na mga
tawo ang barangay para sa arog kay ni. Mhm. Na haloy-haloy pading mar, so pagresponde sa hali pa sa sentro, siguro inabutan pa nin mga 15 to 20 minutes bago nag-abot so ambulansya na nangyari. So dugo sa payo ni Tubing, sige ambulos. Mhm. Dahil mangkiminadot, siyempre today makita tao. Iyo. Kaya minalo, nagluwas o ideya kanibang nagpakahiling na dapat igwa lamang da sa mga barangay na trained na mga opisyales o mga tao na pwedeng makapag-responde tangani na sa mga arog kay ning pagkakataon makapagtaon mo na ng first aid habang pigahalat pa ang ambulansya. So yan pa rin ang mga informasyon. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. Yan po mga pangyayari po dyan sa First District. Partikular sa Banuapo, Santo Domingo. So yan po tabi, pigadalang kan lokal na gobyerno together with the Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Iyan po na posibleng pagpautob mga tugang nin itong 7 days na quarantine, home quarantine, maski makapagpresentar pa ng negative PCR test. Di ba? Pag nag-uli, alis Manila. Di ba? So, wala kong talaga executive order kang alkalde na ipaluwas kung mag-finalize po yan. Pero, pigada lang pa lang po, ano? Naisabi lang ito kan sa tuya pong bagong MDRRMO chief, ano? Si Sir Mart Ian Shapno. Dahil pinag-uurulayan pa. Okay? So, alam kong lang po ang final kayan. Kami sa post man po yan, mga tugang, duman po sa Action Agad Facebook page. Kan lokal na gobyerno. Okay? O bueno, mga tugang, dagdagan tayo ng istorya. Hali dyan sa luwas. This time, Hans Galero nasa linya. Hans, what's happening? Please come in. Yes, Marina Aga, Sir Mar, Marina Aga sa mga Parantapay. Location kan DCGB News, yung kitaligdi sa Albayas. Una sa NPKGB digdi ang first quarter meeting kan Regional Peace and Order Council. Maiiling tango niyan para sa mga Parantabay ta sa DCGB News on. Yung kitaligdi sa taas na parte na kaining nasambitan ng venue kung siya duman sa pinaka-inutan o kaya sa presidential table si Governor Francis Bichara bilang saan pamayuman kan Regional Peace and Order Council digdi sa Kabicolan and kay man digdi si Regional Director Attorney Anthony Luida and pamayuman kan DALG Bicol asin man namamayo kan Bicol DHD Task Force kay man digdi si Alcalde Noel Rosal asinan iba pang mga opisyales kan man lain-lain ahen sa gobyerno na po involved digdi sa pagmantenir kan kasunod din sa bilog na Kabicolan. Susog sa initial na impormasyon na ipinagtaon ni Governor Bichara ang mga nakatalaan na pag-urulayan digdi sa nasambitan ng aktibidad iyo ang peace and order situation kan probinsya kan Albay at man kan Kabicolan ay ning itatauman kan Philippine National Police Regional Office number 5 mantang matauman ni situational report ang Philippine Army na kinaraman sa threat situation na revision to yung Kabicolan lalo na ini manungod sa ururo ni insurhensya. Pero kayan, ang Philippine Drug Enforcement Agency Bicol sa pangingenot ni Attorney Gil Pabelona matauman digdi sa pagtiripon ni report may kinaraman man digdi sa updates kan anti-illegal drugs campaign sa bilog na Kabicolan lalo pa na susugani sa initial na impormasyon nagkaparagos muna na barangay drug clearing operations o drug clearing program sa manlain-lain na barangay na sakop kan na Kabicolan. Pero kayan, pinaglalauman na si Regional Director Attorney Anthony Luida magtauman digdi na mga update o kaya report na kinaraman sa pinagpapautog na programa kan gobyerno provincial at gobyerno kan o kaya kan regional government may kinaraman sa mga programa para sa mga kababayan niya to na enot na nag-surrender dahil sa halay sinda sa kumbaga makakomunista mga grupo as in iba pa. Sigun pa kay Governor Bichara bilang pamayo ka na Regional Council ng Kabicolan, papag-urulayan na digdi mo niya na pagkadaw na plano na ibalik na pampublikong transportasyon gikan sa Metro Manila palalaw digdi sa Bicol as in iba pang mga probinsya dahil sa inian sa mga muyang-muya na mangyari kan sa tuyong kababayan lalo na ang mga operators nin bus na nalugi naman dahil sa pandemyang COVID-19 and nakatalaan man Sir Mar napag-urulayan digdi sa pagkirito na ini
ang magiging plano kan Bicol Region may kinaaraman sa Pigan Tabayan sa nakagruso kan makatawo niya na Holy Week. Sa mga oras na ini, nagpupuntuon pa man siya na pagtelefon asin di pa man nagkataon ni na kompleto payag ang gobernador may kinaraman sa mga nasambitin ng bagay alagad magkakaigosin din na pag-urulan digdig and pagdedesisyonan ang mga nasambitin ng mga tutukaron na impormasyon sa Sir Mark. Ayun, okay. Sige. So yan, mabalik ito to din kaso magtaon na rin payag dito sa pagtelefon nini si Governor Pichara and of course si Alcalde Noel Rosal dayon tayo digdig and importante man daw ang role kan Ciudad del Legazpi sa mga nasanggitang mga impormasyon o kaya mga bagay na dapat natukaroon dito sa first quarter full council meeting kan Regional Peace and Order Council. Kaya Bangan Siboy, Ans Galero, DCT. Thank you very much, sir. Yan po, direct and live. Bali po dyan sa Astrodome. Ha? Para po dyan sa pagtiripon kan full council kan PCNR Council headed by Chairman, Regional Chairman Al Francis Bichara. Okay? Ayan. Oy, hello pala kay Sir Rene Balayan. Nagantabay po tabi. Sir, yung query mo tungkol duman sa kay Tubing, nanabangga ni motorsiklo pigdara na sa ospital garo. Garo na respondihan na kan ambulansya tabi. Okay? Naku, ngayon po yan ang problema ko niyan sa tuya pong palibot. So, ingat po kita tabi. Permisa ng yan. Permi kitang magpasiguro kan buhay niya to. Dahil pag-ibo ng aeroplano motorsiklo. Pagkatapos, permi kitang defensive driving. And then siguro hunan sa tuyang mga lunadan talagang areglado para magbiyahe. And ikaw mismo, yung buhay mo. Always remember mga tugang itong blow bagets. Para sa mga may sasakyan, whether it is a motorcycle or a four-wheel vehicle, mga tugang yan. Tandaan nyo yan. Tapos sabay usal ng panalangin. Di ba? Yung maikli lang na driver's prayer, Lord, grant me a steady hand and a watchful eye that no one shall be hurt as I pass by. O di ayos na. Yan ang liyabi bago lumarga. Kami po ay magkabalik. Tama lang. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Mga kaibigan, kayo ba ay may problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at pabalik-balik lang sa pagamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma, skin disease, pangihina, walang ganang kumain, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam nyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrisyon, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Ninis Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Ninis Wellness Center. Ako po si Karen from Dalaga Albay. Ako po ay may hormonal imbalance. 3 months po akong hindi dinaratnan. Pumunta po ako dito sa Ninis para mag-okay yung menstruation. 1 month lang po ako uminom ng mga supplements. Okay na po yung aking hormonal imbalance. Para po sa inyong mga katanungan, huwag mahiyang tumawag o mag-text sa aking SIPA number 0908-113-7618 o bumisita sa pinakamalapit na Ninis Wellness Center sa inyong lugar. Ang Ninis Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng
Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon, ang NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Sa mga taga-Rinconada area, ang NWC ay nandyan sa Mons P. Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa lungsod ng Naga, ang Minis Wellness Center ay matatagpuan sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa on metro an sa tung distansya sa iba asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny. Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay. Pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:04. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Gadana si Sister Fidelis Atienza o mas bidbid bilang ube jam creator kan pamosong Good Shepherd sa edad na 102 anyos. Sigun sa Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP, binawian na nin buhay si Sister Atienza kan Sabado, Marso 20 sa Religious of Good Shepherd Community sa Quezon City. Bago nabilog ni Sister Atienza ang sikat na ngunya na ube jam kan 1960 kan puunan kaini ang paggibo nin mga merienda arog kan Angel Cookies asin paglansar nin Marian Bakery. Asin kan 1976 na imbento man ni Sister Atienza ang bantog na ube jam. Napag-araman na nakatabang ang produktong ube jam kan Good Shepherd sa reberibong out-of-school youth sa manibaybang parte ka nasyon. Mantang magiging pribado ang funeral services kay Sister Atienza sa Good Shepherd Convent sa Quezon City. Yan ang pangalas 11 bareta, haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Alaxan FR. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras, sa DZGB. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Irayo ang lampara o kandila sa mga kurtina. Dai pagsindihan ang mga ini sa may bintana. Electric fan o sa lugar na harani sa mga aki o atama na hayop. Dahilan tabaka matumba ang mga ini asin padagos ng magkaraba. Dai magsaray ning madaling magsilyap o magkalayo ng mga kagamitan sa harong. Siringkan gasolina, alkohol asin pintura. Ang fire prevention tip na ini hatod sa Indo kang Yangmat Lechon and Yangmat Wings and Tea, DPWH Regional Office 5, Albay Electric Cooperative. Asin kan estasyon na ini. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Good news mga kakoop! Muling magbabalik ang Alternative Healthcare and Healing Seminar sa mga branches ng Doc Alternativo. Kapag attend ko ng health seminar, mas laking katuwaan at saka enjoy na enjoy ako. Mas mabuti ang herbal kaysa synthetic drug. Maganda kasi yung synthetic drug na wala na. Mga herbal ang ginagamit niyo. Huwag kalimutan magdala ng 1 litrong tubig, magsuot ng face shield at face mask. Kaya dadalo tayo. Maraming mga pa-promo. March 27, Sabado, sa Legazpi City, beside Legazpi Public Market. Ang seminar magsisimula alas 9:30 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga at susundan ito ng one-on-one check-up and counseling. Kaya magpa-register na in advance sa mga branches ng Doc Alternativo na malapit sa inyo. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay! Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin?
Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Alright, oy, congratulations po. May bagong Bureau of Fire Protection Chief diyan po sa Santo Domingo. Kapalit ni OIC Orindain, no? Si Jude Narilente. SFO1 ba? Ay, tama ba? Si Reggie. Yan, good morning po tabi sa Indo dyan, sa BFP. Okay, so, yan po tabi ang mga development ko niyan, ngani na maging ariglado ang serbisyo kan mga fire officers natin sa bilog po na Kabikawalan. Okay? Bueno, nagkakanto na mga istorya, alin po dyan sa Luans. This time, si Luwins Bursi Barcera nasa linya. Partner, Marinaud Tuna, please come in. Sige. Yes, salamat tabi, partner Mar. Salamat, negative kami. Pero pigpaulok ka na naman. Ha? May nagpaulok na naman sa imo. May asungot, tigli may sugot. Ayan, ano, kumusta? Roger tabi, partner Mar, sa mga dagdag pang bareta, Dainin Poder, ang Environment Management Bureau o EMB Region 5 may kinaraman sa pagsitar asin pagtaunin penalidad sa mga harong na dainin septic tank digdi sa Legazpi para masiguro na malinig ang kapalibutan kontra sa mga siring natik. Ini ang pinagunambitan ni Regional Director Engineer Maria Socorro Abo ang Regional Director kang EMB Region 5 sa DCGB News na daimang kaya covered kan mga requirements sa pagkuha kan Environment Compliance Certificate o ECC ang may kinaaraman sa siring na bagay. Kung kaya lokal na gobyerno talaga kan Legazpi ang magre-reparo kay ni asin dapat ang responsibilidad na ini nyaon mismo sa indang abaga. Ang napahayag ni Engineer Abo may kinaraman sa siring na bagay. But as far as Environmental Management Bureau is concerned, ang amin pong tinitingnan dito, yung pong discharges ng mga establishments, yung po. Yung mga establishment po, pwede po namin controlling yan, but we cannot control the households. Yung po yung ano namin. Because ang household po, yan po ay sa local government units. Ang ano po, wala naman pong ECC ang households, di ba? Ang may ECC lang po mga establishment. So, si Engineer Maria Socorro Abu Dhabi Partner Mar may kinaraman sa siring na bagay kung kaya sa mga nagkapirang mga nagpapasiring sa sindang opisina para magreklamo kan mga may kinaraman sa septic tank at makakasolusyon man sa nakayan ang makukulugar iyo ang lokal na gobyerno. Iyo bagata, igwa na nga nadignining septic tank fee, di ba? Roger. Septage fee. Kaya nga rin na kuning kaso man, magpa-surup ka ng itong yaw dyan naka-deposito sa Central Bank, di ka ng problema nakabayad ka ng dati. Roger. Yun yung di ba? Okay, sinagapot ka nakabot ang duman. Ang aram ko man ang gadang, pagtatawan indakan sa mga darakulang establishments. Roger. Environmental Management, Environmental Clearance Certificate. Ang nagluluwas kaya tabi Partner Mar, may mga nagkakapir na nagbabayad si septic fee, pero so mga arong na mga iba, digdi sa Legazpi, di septic tank. Kung kaya susog kaya Abo, ang dapat na mag-asikaso kan, lokal na gobyerno kan Legazpi. Roger, okay, sige. Roger, so yan tabi Partner Mar, mga dagdag na istorya, ako po, si Luwens Bursi Barcena. Thank you very much, Luwens. Sabi ka rin ni Luwens, so ang septic tank, diretso sa salog. Nangyari, bawal na po yan, no? We have to be responsible naman. So kaya po na kapalibutan, tagadakol na po ng mga helang kitang pinagsasapar. Okay? Oy, kumusta na kita? Mga tugang, maray-raygarong bareta, para po duman sa mga kabarangay natin. Medyo maray-ray na bareta para sa mga kabarangay natin. Zero ngunyan ang albay. Zero. Tapos sabi yung Bicol, apat sana, Jeng, apat. Narog na sa nakanari. Narog sa Manila, Isus Mario Joseph. Tayong gusto. Kaya likay na sana po kita tabi. Dawagin yung kantang ito para marumduman nindo. sa ating buhay, nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pa
mahawa. Love your life. Love your life, people. Stay ka lang muna sa bahay. Sumunod ka lang, you'll never die. Yeah. COVID is a dangerous thing. It's a dangerous thing. Pag nahawa ka, Ayan ba? kawawa ka. Pag nawa ka, kawawa ka. Pamilya mo, damay pa. Alright. Ayan po tabi ha, para po naman sa mga kababayan natin, paramdam po yan mga tugang para po sendo. Alright. Happy birthday, belated happy birthday kay Ethan. Ha? Barameda. 6 years old na pala si Ethan. Kito na, iling ko iniyo. Sadit-sadit sana, pero matibay nang kumapot ni microphone. Ayan, matibay na kumanta. Ayan, Ethan, belated happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sabi yan ni Papa mo, ha? Ni partner Joel Barameda, dyan po sa Bakakay Albay. Alright. Okay, din. Iyo yan ha. Di sana dahil na magparadugang ini. At ang pigtatakutan po nga nag-stricto sa border, mga tugang, para sa mga magdudurulaga sa Manila, magipirit na mag-uruli, dahil aram kung may daradara sindang COVID, ba dumakulo na naman sa tuya pong probinsya. Takang mga enot baga, ang saro sa naging dalan itong pagparauruli ka ng LSI. Locally stranded individual. O ba? O yan, nakawagas hanggang sa nagkaigwa po ng mga pagla-lockdown sa tuyang mga areas. Okay, so sana wag nang maulit yan. Okay? So basta sangon yan, may 4 po tabi. Sa buong Bicol region, 4. 0 ang Albay, saro sa Camarines Norte, duman po sa Banwa ang Canlabo. Okay? Sa Camarines Sur, 2. Saro sa Buhi, saro sa Naga City, sa Sorsogon City, saro man. So yan po tabi, may nakubisokan 4. May 4 man na nakarecover, mga taga Sorsogon ini. Mantang wala akong namatay. Ay, very good. No? Walang namatay. Okay? So, yan po tabi ang mga dugay natin mga information para po sa mga kababayan natin. Ngunyan pong aldaw. Ha? Ano nga naman ini si... Kunyanan muna sa natabi, amigo, ang meaning kambagets. No? Hanapon mo sa i-google mo. Hanapon mo kung ano sumining kambagets. Tanganing masabutan mo ang importansya ka yan sa pag nagdadrive ka o may auto ka, kang below bagets. Yan yung parang, ano yan acronym sa pag-ingat kang pagmamaneho. Bago ka sumangkay sa auto mo, hilingon mo na kung may ang battery mo okay, ang lights mo okay, ang oil mo okay, saan may tubig ang sa imong auto. Di ba? Ayan. Yung bagets, diskubron mo kung anong gustong sabihin ka yan. Di ba? O, tangani na masabutan mo pag nagdadrive ka, aram mo na kung anong gibon mo. Yo. Alright. Mga tugang, diretso po kita sa mga istorya. Nawindang ako duman sa istorya ni Luwin sa Subago. Nahiling ko man ang gadso, sistema duman sa may lugar ni Kapitan Velasco. Yung bagang protective diet, Jing, may imburnal. Garasala tabi disenyo nindo. Ata, ang protective diet, pigbubugtak po yan, tangani na proteran, primero, sa pagrasay mga tugang kan, ito magpararasay so salog. Tapos, preventaran na pag nagsupay, mga to, hindi makadumaan sa komunidad. May disenyo, digdi sa tuya, pigibo sa nasubarato. Di ba? Itong pigapod na earth dike, o yung protective dike, nagibo sa baybay, gapo, simento. Dahil nangani nin kabilya. Di ba? Depende sa slope na gigibuhon, kung bubugtakan ng pundasyon ng dako na yung mahararom sa baba. Iyan po ang nangyari, dyan po sa, sa Piñaranda, ang nangyari, di natural, ang paggibok ang protective dike, may pigapod sinda mga tugang na itong, anong tawag nito? Yung free load na tinatawag.
na pag luminangkaw, mga tugang sa tubig, day sumupay duman sa diki. Diyan sa inda, iba man. Pag suminupay, pag duminakula so bulos kan salog, malaog mga tugang sa imburnal. Ano do? Ano doon sistema ta nakalusot iyan mga tugang sa mga otoridad ta sa patrabaho? Di ba? Sulatan na nindo ito. Magimo ka mo kibagong kali. Di ba? Tao di ilingon nindo sa mga malls digdi na bagong konstruir, ang ginibo ninda, di man pigsabay sa, no? Di man pigsabay sa, ang tawag dito? Sa existing na kali. Pinagibo kay bagong kali. Tangani, so sa indang kali, o sa indang bulos kan mga natipon sa oran, o kung ano man ang inugas yan, diretso duman mga tugang sa dagat. O kung saan man na outflow yan. Di ba? O dyan, di, iba man. Ano pa na ito, Jing? Anong klaseng engineering ito? Baba na po nito tamasopog sa madlang people. Tagasalo. Di ba? Pag suminopay, tapos na. Ano, Jing? Maduman ako? Okay. Ano ang pasabot mo sa ko? Babay na ako? Ha? Alam ko na. May pasabot si Bunjing sa kuya. Ano? Ha? Ha? May takop. May takop ano na sarado. Iyan ang dapat, di ba? Pag grabe ang uran, naram nilang masok pa si saraduan. Ama bukas. Ito baga, pag suminupay so salog, nalaog. Diyan sa inda, pag nagsupay ang salog, nasara. Ayos siya. Dapat arog ka ng sistema. Tang nagluwas, garo naging laogan lugod kang baha, pasiring sa komunidad, mga tugang, so imburnal. Ang nangyayari. Babawa na nindong disenyo, kaya taklubin na nindo. Kaya nindong abri sarado. At masupog sa madlang people. Aram taman sana kung gurano katindi ang salog. An bulos kan tubig yan sa salog na yan. Ano ba yan na nasalog na yan? Dahil pag pati nakakadkad. Di ba? So dapat ko na, dahil sinabay duman sa protective dike. So pabalda kan tubig na ali dyan sa mga komunidad. Dapat ginibuang si paradong kali, hanggang duman sa pinakababa, duman ninda pinabulusot, pinababa. Bakong dyan itinusok sa protective dike, hindi nagluwas, dahil nakaprotir, nakaperwisyo lugod kapag mauranunon. Di ba? Nag-serving inlet kan tubig, laugang kan tubig lugod. Imbis na masara, so masalag. Di ba? Imbis na maulang, so dakulang tubig, kaya itong protective deck, duman lugod pinaagi. Ano na tayo? Nalibong si Kapitan. Anong klase nga patrabaho nga eh. Bago na po nindo tabi. Engineer, ibaw. Amigaw. O baka sa imo yan na concern. Pabaguhin na yan. Kung sa DPWH man, 2nd District Engineering Office, baguhin na nindo po yan. Pag may nakailing kan, masupog. Masupog sa madlang people. Sus Mariosi, para tayong bumabalik sa sa panahon na hindi pa uso ang engineering. Maroy pa kayo itong uso ang engineering, hindi pa uso ang engineering, ang mga tinampo matitibay. Pati mga patrabaho, di ba? Bueno, Al Mario, partner. Marinig to. Partner, tama. Iyan sa city engineering na problema. Hindi sa pasiring sa Southern, DPWH man na may problema sa DNR. Ang yan, DNR man. Roger to that, partner, dahil ongoing pagkakon yan yung pagkapadrakula kan line canal, going to Taisan, halid dyan sa may Albay District. Ang problema, may mga kahoy na darakula sa gilid kan tinampo, na dahil man basta-basta ang DPWH pinaputol, tabaka magka-problema man sinda sa DNR, bawal basta-basta magputol ng kahoy. Iyo tayo baga, ang nag-a-apply ka yan sa kontratista.
Correct, oo. Iyan, party na iyan, nakasabayan dyan sa budget. Sa budget ninda. Yung right of way, tapos pagputol ka mga nakaano dyan, kasarabay ang pagpabalyo kang poste. Correct, oo. Ngunyan ang problema, sa mga dinalaganan kan kanal, sa pagkapadakula kan line kanal, may mga kahoy. Sa mga, ano nga po kan, Jimili na baga, sa Darakulaon, pati ang kadaklankayan, na itinaranom kayo sa gilid kan tinampo. Ngunyan, problema na lugod na, siyempre, agi yan nga ni kan line kanal, anong nangyari lugod ngunyan? Pararado, so, ibang, maday pala didiritso, tamay mga kahoy man sa tahaw kan kali. Yung problema kang kontratista, tapino na niya sa trabaho, dahil paplansado sa permiso. Correct, oo. Kaya kung may problema ng DPWH contractor dyan sa poste kan apex sa tahaw kan tinampo, igwa pang problema sinda. Sukahoy sa pigdadalaganan kan lain kanal. Aluyo na yan Puon kan magpuon an patrabaho yan na ano yan? Road widening. Kasarabay kan iyan na pagbubugtak ning kali. Aluyo na problem. Duwang taon na garo. Dahil pagtukaw ni Presidente Digong, iyon na ng problema. Iyo man ang totoo yan. Diba? Kaya nalilibong nga kita, sabi may kontrata iyan, may kasunduan mo entry and contractor, DPWH, so APEC, tapos kasabay nandito, tapos yung mga kahoy nga ni. O yan ang problema, ini nanotaran ka mga, mas kita personal, ay tamis mga sitwasyon na going to, di sana sa implo kayo, di sa may tagungtong, o baba sa Taysan, may mga kahoy dyan na Darakulaon, na sa Jimilina, dahil man ini nadidiretso pa mga line kanal, dahil nga ni, may problema kita sa mga kahoy na dahil man basta-basta ini napuputol sa gungunyan. Kan sukat kayang pipataranom kikahoy sa bulod, tinaranom sa gilid, kan tinampo. Problema lugod ngunyan. Agad sila sitwasyon ta sa Pinas. Sabi, partner, danger lang yan dyan sa tema mo. Tama-tama na agyanta. Ang sitwasyon na yan digdi sa may Taysan area. Okay. Yan ang mga impormasyon patigi sa luwas. Alor Mario, DCGB. Thank you very much sa partneral. Nangyari yung nagsabi na yung interagency nagbaranggaan. Di ba? Sabi, bagayong-bagaya na build. Kasi maraming proyekto, nakakatulong sa tao walang trabaho, tapos magiging magayon man sudalan ta. Tapi nahiwas, masunod na kita duman sa Asian standard mga tugang kang mga tinampo na talagang mahiwas. Complete with the drainage system. Ang sistema bagdi sa Pilipinas ka ito, magibukit tinampo, udyan sukali. Samantalang dapat ko na pag-ibukan tinampo, sabay sukali. Ginibo sukali ngunya, nagpaiwas mga tinampo, rang ka naman sukali, naggibo naman gibatin, bago na naman. Di ba? Yun na yan ang sistema. Ngunyan, aram na kang gobyerno, pumbakan 26 ang pinunan yan, iyon na sa problema, nagkaigwa na ng pag-urulay. Dapat nga sigurohon kan mga kontratista, asing kan DPWH, na bago man po na ng trabaho, plansado na ang sa indang permiso sa itong permit na pagputol ng kahoy na madadalaganan kan sa indang proyekto. Kasi dahil pwedeng basta-basta putulon niyan, mga tugang may existido kitang lay na nagbabawal kasi nagpupurtihir sa mga kahoy. Kundi kung nakakaulang, dapat halion, pero dapat may permiso, inspeksyonon pa yung kandina. Sabi ko nga in some nations na dumananta, ano miro, Jeng, pinanumero ng kahoy, kang bilang ka mga nakatindog na kahoy na pigupurtiran, dili sa tuya, pignanumiran para putulon. Dahil mo na aliwagi kasi tinampo, dako lang na numero. Ito palang, candidate for cutting. Ang nangyari. Ang tagal na. Hama na sa tinampo, dahil nga ang pagiraray ko. So, hanggang ngunyan niyo po yan. Na-interview ta kang kayo sa mga amigita dyan sa DNR, so nakakasakop ka yan. Maliwanag ang pahayag na ngaya, bago ngaya magpungan trabaho, dapat kinuha na ngaya ni tanganing daing problema, diretso. Ano doon ang nangyari? Tamay mga kontratista kayo na abo mag-comply. Ako nag-comply, mabaka na haluyan man ka mga pag-producer ka papeles, taka ka problema. Diba? Okay. Pangadua, yung sa APEC. Yung sa mga kuryente.
at tarabay na sa mga linya kan mga telcos. O yan, dapat alion. Di ba? Ang ngunyang kaninot dada yung budget. Kaya baga sa Ligaspi ito sa Minolo, ginastosan ni Mayor Rosal para maibalo sa Rawis, main highway. Di ba? Pero the rest, sa mga sunod na mga projects, may kasunduan na so APEC pagkatapos so DPWH na itong so gasto sa pagtransfer mga tugang yaon ito naka-incorporar na sa budget kang patrabaho. Materialis garo na magagamit, tagaro sa labor libre na. May memorandum of agreement. Kasi nang kasunduan na bago ngayon magpuon kang trabaho, paisiyong kami, tanganing ma-schedule mo yung paglipat kayan, bako mga karaw-karaw ang paglipat kang poste, takay puan mong i-brown out ang lugar, papamuringtan nga kita, kung di kita magpaisi. Oh, taka na mo pwede na sasarosan ng pitik, na balyo mo na bako po yung karaw-karaw ang paglilipat kayan, lalo kung primary lines. Di ba, kaya po mo ni makinarya, kaya po mo ni tao, dapat pasiguro ang trabaho kan tao, takon masala, purto ka ng rimati. Bako karaw-karaw yan. Di ba? O yan po ang nangyari. Mga tugang, hanggang niya may problema kita. Mario Joseph. Ha? Okay? May kasunduan. Di ba? Yan po ang kasi lalo ngunyan, napot ko ba kayo siya, ako? May maningang mag-ibong ito din, yung koleksyon. Kulang yung karta. Kaya ito ngayon, pitsa sa lumi ko yan. Muna. Tapos kaya pag nakikuamin natin, kabayadan lang kami kan DPWH o kang kontratista. Ngunyan nga, dahil nang kaya. Dahil nang kaya. O yan po tabi. Kaya sana, total iyang baga, sabay na magandang sa mobilization fund. Yan mga yung bago magpuon ng trabaho, ang sarong proyekto, yung ng mobilization fund, nare-release. Tangani na ariglaron mo, so dapat ariglaron. Ba't di nyo magamit yan? Sinong kumuha yan? Ay, Mario Joseph, yan po ang problema ng mga magayong kutaso beto kang presidente dyan sa build. Because magagapagayon sa satuyang infrastruktura, plus nakaka-create ng employment. Sa kunya, sa totoo lang, dahil sa build. Madipisin lang ka na maghanap ng panday, asin kantero na mapairay ka arong bunjing. Dahil ang nakukuha, puro na sa construction. Mangyari. Ha? O yan, tabi, sana mareglar na nindo yan kinurubid na lamang kita hanggang ngayon. Ay, pa ka mo nagbabagaw. Ay, nako. Oras mo niya ito mga tugang 11:33 na. Ito po yan sa Royal PYC Enterprises para po duman sa mga naghahanap nin 24/7 na konektado ka sa komunikasyon solamente PYC Enterprises po yan. Masasarigan sa panahon nin emerhensya asin kalamidad. Magdaman sana po kamo sa Brook 2, Rawis, Ligaspi, hampangan po kan LTO, LTFRB, Regional Office o magapod sa telepono numero 0938-897-5209. Ang PYC Enterprises, nag-installar man po ng antena asin nag-operasyon ng after-sales service. Kaya kung BHF Radio, hanap mo, i-PYC mo na yan. Oy, partner Raul, primo, no rin kita masakatig di sa itaas. Very busy pa gano'n si Ola no. Saka, ay wala, may tubo na ba tayo? Wala pa? Bili tayo ng tubo pala eh. Kailangan pala yun. Okay? Tayo po ka boss, we will be back. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. New Maggie Magic Sarap, Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa.
Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more, pa-mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246-2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fairtrade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises.
bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Good news mga kakoop! Muling magbabalik ang Alternative Healthcare and Healing Seminar sa mga branches ng Doc Alternativo. Kapag-attend ko ng health seminar, mas laking katuwaan at saka enjoy na enjoy ako. Mas mabuti ang herbal kaysa synthetic drug. Maganda kasi yung synthetic drug na wala na. Mga herbal ang ginagamit niyo. Huwag kalimutan magdala ng 1 litrong tubig, magsuot ng face shield at face mask. Kaya dadalo tayo. Maraming mga pa-promo. March 27, Sabado, sa Legazpi City, beside Legazpi Public Market. Ang seminar magsisimula alas 9:30 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga at susundan ito ng one-on-one check-up and counseling. Kaya magpa-register na in advance sa mga branches ng Doc Alternativo na malapit sa inyo. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa on metro an sa tung distansya sa iba asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
courses offered: junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright. Bago kang balik ko ito sa programa, aramon niya itong unyang pong aldaunin Lunes. Yan, 13 minutos na lang, mga tugang bago mag alas 12. Hello kay mga amigo ta. Diyan po sa Santo Niño. Oy, pakigreet databi siya ni Longasa and Inday Longasa. Birthday today kan Santo Niño, Santo Domingo Albay. Yan, okay. Papa Mar, tama ba na dapat ang septic tank may fluorine? Ay, oo! Dapat mayroon. Ano ang anon mo so mga ati pasiring sa body source of water? Mario Joseph na. Ika ka salog. Tapos pag napano, napigsusurot sa na yan. Hey, o bueno, mga tugang, dagdagan ta mga istorya. Bago kita magpaaram, Renz Luna nasa linya. Renz, please come in, Renz. Yes, maray na udto tabi, Sir Mar. Sin na maray na udtos to mga prantabay para sa matugan niya tong mga bareta. Ipa-idali-dali na kan lokal na gobyerno, magin man kan barangay council, kan barangay Budyao. Digdi sa daragaan pagrehabilitar kan naraot na tulay kang nakaaging bagyong Rolly digdi sa naunambitan ng lugar. Sa paglibot kan DCGV News dyan mismo sa may Mayon Unit na kung saan nakasakop na ang barangay Budyao. Talagang daitabi at wala pa Sir Mar na pagbabago na naiiling dyan sa naunambitan ng lugar. Sinagiboning ditor nga ni na DPWH, digdi man mismo sa pinag-aagian sa gali, kan sa may pamitisan kan Bulkan Mayon. Kaya medyo delikado pa manggiraray kuning kaso man mag-uran ning makusugon. An agihan tabi Sir Mar dyan sa naunambitan ng barangay, posible na naman iyan na maali dahilan sa matinding pag-uran. Sin low-lying so tinampo. May waso na? Iwaso na tabi, Sir Mar, asin ilingan mo sa footage tabi, Sir, may iling man sa footage sa talagang hararom, ini yung nagaba nga ning tulay. Asin ining agihan na may iling na igwang mga nagaging motor, ini na so panibagong agihan na ditor na pinagtataram nga ni kan DPWH. Nalalaganan ning gari spillway na style. Pero may iling na talagang low-lying na tabi Sir Mar, nasa mismo bigagyan papatikan gali kan Bulkan Mayon. Kaya posible hon talagang maray na kuning kaso man mag-ura na naman ning makusugon, so mga volcanic materials na hali dyan sa may pamitisan kan Bulkan Mayon, magbulos na naman pa siring di route na naman ining agihan, kaya maanap na naman yung panibagong ditor. Kaya spillway ang gigibong niyan, tanganing madali isa na.
Susuplanon talaga tabi, sir. Asisigo niya din kay Kapitan na Condi Loveres, kan Barangay Budyaw sa Daraga. Kayang sinabi nagsurat naman yan isa sa DPWH pero pirambulan ang nakalihis. Hanggang sa ngunyan, ora pa man giraray, ora kita naiiling na pinagigibong pagbabago. Okay. Yan sa nunambita na ang lugar. Roger. Yan, tabi, sir Mar, ang mga dagdag na Bareta digdi sa Daraga digdi sa may mayon unit, Transluna, TC, Jimmy. Thank you very much, friends. Lipat kita kay Paring Jimmy na salita. Ay, mga parabulang! Tapos na ang maligayang araw nyo. Jim, please come in, Jim. Hello, Mar. Maray na aga sa mga parantabay. Tapos na naman kaligayan kan mga aficionado sa pagmanok. Tubulang. Gano'n mabalik naman sa tupada? Ha? Mabalik naman sa tupada? Sa tupada. Matagos baga pigmamonitor man kan PNP. Ayan. So, Pero, yung sabihin niya, di ba dahilan- pondo sa mga sabulangan? Dahilan, legal, sa mga legal. Yes, oo. Dahilan kay ning COVID, pastilyo. Still yung COVID na eh. Imbis na nakabangon-bangon na, pundo na naman tabi, Mar. Dari sa kabilugan na naman ini kan probinsya ni Nalbay. Yaw hindi si kagawad... Intirong Pilipinas saan? Oo. Kagawad Winil sa Buendia. Chairman ka Committee on Games and Amusement. Digdisan ko na ang bayan ka na Pulangi. Supposed to be may schedule nga ni Gayd ngunyan na, no? Na sesyon. Murulang. Kaya stop na. Dahil na na magpasiring digdi sa mga parabulang. Yaw digdi si kagawad tabi, Mar. Kagawad Winil sa Buendia. Para sa pag-informar sa to yung mga kababayan unong sa kung sa inalian na order na kagawad sa ibong na linya po si Mardila sa Angkor sa DCGP. Aba, kagawad, marinaw to po tabi. Hello, Bomar. Apo. Good morning. Yes, sir. Okay, so ano po yan? Councilor Winels Bindia po ini. Apo, as konsel. Chairman Committee on Games and Amusement dito sa Milang Bayan ng Pulangi. Apo. Ang yan, dahil na kami nag-alap na padaram pa kami memo ni Mayor Andy Marisote na mag-stop ang cockfighting. Okay. O yan, as a chairman, ako na mismo nag-order ng magpapundo ang samong purulang digdi sa Pulangi. Ayun. So effective po yan? Ngunyan ko may schedule na paulutan. May nagdirigdi na mga partisipante, pero dahil ko na talaga tinugutan. Ayun, okay. Para masunod kita sa national order kan IATF na stop mo na ang cockfighting until April 4. Suspendido. Kaya we must follow. Iyo po, tabi. Okay, so maray mayan tangani na mapurupundungo na. Dito sigurado ang sitwasyon is patabi kagawa dali. Ayo. Pero sa muyang bulangan talagang nagsunod kami sa health protocol. Ako ka maklaong may hand washing, may sabon, tapos may thermal. Tapos tayo may palaog ang daing face mask at saka face shield. Social distancing talagang 1 meter. Sa laog. Ayan, kaya lang because of the order kang IATF, obligado kitang magsunod, purundong ng buro lang dyan. Siyempre, masunod kita. Baka iba naman ka yan, magduma naman sa kunyan. So, urulutan naman sa barangay. Dahil nakita kayong labot. Ang PNP na in charge ka yan. Illegal ba yan? Basta as far as yung local government is concerned, na pwedeng magpabulang dyan sa mga bulangan. Okay. Okay. Sige, matabi kagawad. Salamat po maray tabi. Thank you very much, Thank you very much. Ayan. Okay. So yan tabi, Mar. April 4 ang balik. Hanggang April 4. Ayan. Parang 2 weeks. Sa kuyan ni Kuyan, until further notice. Temporary. Okay. So yan tabi, Mar. Bata digdi sa Pulangi, gari may positive na naman. Iyo. Kaya tamang-tama ini. Dahil na nagalat si Kagawad Winil sa Buendia, pinag-pa-stop na talaga. Schedule mo niyan, pinauruli na ngunan sa mga may makikibulang. Yun na nga niyan, nasa pag-ibitar kita, pag-iingat, ngunyan ang mga panahon na igwanin virus, pandemya, tabi, Mar. Okay.
So yan tabi maran sa tuyang mga dagdag na informasyon with Kagawad Winel sa Buendia, sa Guniang Bayan, Kanda Pulangi, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Yan po ang mga duwe na ito mga istorya. Ayan, wala nang bulang sa Pulangi, ha? Ano, Jim? Diwan ako, ha? Para na po kita tabi, mga tugang. Salamatan po sa inyong pagkantabay. Hanggang sa aga naman. Makulugan tula ko. Oy, good morning po palang kay Engineer Miden Gamboa. Salamat po sa generosity niya sa accommodation na mo ni Padre Momoy asing kan team duman sa Gamboa's Orchard. Okay? So mga nag-arapot po tabi, magduman ka mo sa Facebook page kan Gamboa's Orchard. May mga numbers po duman para magpa-pre-book. Ano, taday pa ito open to the public. Pero pwedeng magpa-pre-book ka mo ta ngayong malimitaran ang pag-abot po duman. Okay? Mabukas ito April. Okay? Send po ka boss. Thank you and bye-bye. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast